Welcome back to Grade 7 English, Unit 2, Lesson 3, Part 1. All right, children, so let's look at the picture. What do you see? Can you read the two signs? That's right. One sign says old habits, and it's pointing to the left. And the other one says, that's right, new habits, pointing to the right. So can you figure out what today's lesson might be? All right. So သားတို့သမီးတို့ဒီနေ့ teacher တို့ဘာအကြောင်းအရာတွေကိုသင်ပေးမလဲဆိုတာနည်းနည်းလေးခန့်မှန်းကြည့်လို့ရမလား? Okay, let's see. So today's topic is called What an Annoying Habit. And today we will learn adverbs of frequency and practice using these in our daily conversations. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ခုနတော့ teacher တို့တွေ့တဲ့ signboard နှစ်ခုက old habits ဆိုတာကအလေးကျင့်အဟောင်းတွေ new habits ဆိုတာကအလေးကျင့်အသစ်တွေဒါပေမဲ့ဒီနေ့သင်ခန်းစာရဲ့ခေါင်းစဉ်ကတော့ annoying habit annoying ဆိုတာကစိတ်တိုစရာကောင်းတာတို့စိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်စရာကောင်းတဲ့အလေးအကျင့်နော်အဲ့တော့ဒီကနေ့သင်ခန်းစာမှာ teacher တို့ adverbs of frequency နော်အဲ့ဒါလေးတွေကိုလည်းသင်ပေးမယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ adverbs of frequency ကိုလည်း teacher တို့နေ့စဉ်စကားပြောတဲ့နေရာမှာလေ့ကျင့်ပြီးတော့ practice လုပ်မယ်နော်အဲ့တော့ do you remember any adverbs of frequency အဲ့ဒါလေးတွေကိုသိရင်အခုထဲကနည်းနည်းလေးစဉ်းစားထားနော် Okay, so here there are two pictures. The one on the left says thumbs up. Can you all show me your thumbs up? Great. Okay. And the one on the right, the red sign says thumbs down. Can you all show me your thumbs down? Great job. Okay. So now I'm going to ask you a few things, and if you do these things, can you put your thumbs up? Good. And if you don't, then just put your thumbs down, okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ teacher တို့ thumbs up ဆိုတာကခုနတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲလက်မကိုထောင်တာเนาะလက်မထောင်နေဆိုတာကဘာအဓိပ္ပာယ်လဲဟုတ်တယ်သဘောတူတယ်ကြိုက်တယ်เนาะအရင်ကောင်းတဲ့ဟာတွေအားလုံးကိုအမြဲတမ်းလက်မထောင်နေเนาะအဲ့တော့ thumbs down ဆိုတာကအနီရောင်တဲ့ဟာကအဲ့ဒါကသဘောမကျဘူးမကြိုက်ဘူးသို့မဟုတ်သားတို့သမီးတို့ဒါမျိုးကိုမလုပ်ဘူးအဲ့ဒါဆိုရင် thumbs down เนาะအဲ့တော့ now slide မှာ teacher ကပြောမယ်เนาะကလေးတို့ရဲ့နေ့စဉ် daily routine နေ့စဉ် routine မှာသားတို့လုပ်တဲ့ဆိုရင် thumbs up เนาะအဲ့ဒါလေးလုပ်ပြပါတကယ်လို့သားတို့ကမလုပ်ဘူးသားတို့သမီးတို့မလုပ်ဘူးဆိုရင် thumbs down okay all right All right, are you ready for your thumbs up and thumbs down? Okay, so this is your daily routine. All right, so I'm going to read what's on the slide, and if you do it, please put your thumbs up. And if you don't, then just put your thumbs down, okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့အခု teacher ဒါတွေကိုဖတ်ပြမယ်။သားတို့လုပ်တဲ့ဆိုရင် thumbs up လက်မလေးကိုထောင်ပြပါတကယ်လို့မလုပ်ဘူးဆိုရင် thumbs down လက်မလေးကိုအောက်ကိုချပြပါနော် Okay get up early do you get up early သားတို့သမီးတို့မနေ့စောစောထလာတဲ့ထတယ်ဆိုရင် thumbs up မထဘူးနောက်ကျမှထတယ်ဆိုရင် thumbs down go to bed late is it thumbs up or thumbs down show me your thumbs up or thumbs down okay ဆိုတော့သားတို့သမီးတို့အိယာဝင်တာကိုနောက်ကြလား okay have breakfast မနေ့စာရောစားလားစားရဆိုရင် thumbs up မနေ့စာလည်းမစားဘူးအိယာထားလည်းနောက်ကြရဆိုရင် thumbs down okay have lunch နေ့လယ်စာရောစားကြလားနေ့လယ်စာစားရဆိုရင် thumbs up တချို့ကဘိုက်မစားဘူးဆိုရင် thumbs down okay have dinner ညစာရောသားတို့သမီးတို့စားကြလား
Okay အဲ့ဒါဆိုရင် thumbs up မစားဘူးဆိုရင် thumbs down read the news အဲ့တော့ဘသူကသတင်းတွေကိုအမြဲတမ်းဖတ်နေလဲဖတ်တယ်ဆိုရင် thumbs up မဖတ်ဘူးဆိုရင် thumbs down okay study do you study ဘသူကစာတွေအမြဲတမ်းဖတ်နေလဲကြက်နေလဲဒါတို့သမီးတို့စာကြက်တယ်ဆိုရင် thumbs up စာမကြက်ဘူးကစားပဲကစားနေတယ်သို့မဟုတ်ဘာမှစာလုပ်ဖို့အချိန်မရှိဘူးဆိုရင်လဲ thumbs down do homework အင်စာဘသူလုပ်တယ်လဲအင်စာလုပ်တယ်ဆိုရင် thumbs up အင်စာမလုပ်ဘူးဆိုရင် thumbs down okay take a shower now ဒါတော့နော် you should put your thumbs up ဘသူကရေချိုးတယ်လဲမှန်ဘသူရေချိုးလဲနေ့စဉ်နော် daily routine ဆိုတာနေ့စဉ်လုပ်တာနော်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့သားတို့သမီးတို့အားလုံးကတော့ I hope thumbs up okay all right watch TV ဘသူက TV ကြည့်တယ်လဲနေ့စဉ်နော် okay thumbs up မကြည့်ဘူးဆိုရင် thumbs down okay ဒါက teacher တို့အပျော်သဘောနဲ့လုပ်တာပါနော် okay so let's continue looking at our daily routine when do you get up in the morning အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့မနေ့အိယာပဲချိန်ထတယ်လေ9နာရီလား10နာရီလား9နာရီလား how do you go to school ကျောင်းကိုသားတို့ဘယ်လိုသွားကြတယ်လဲလမ်းလျှောက်သွားလားစပိန်နဲ့သွားလား how often do you watch TV TV ကိုသားတို့သမီးတို့ဘလောက်မကြာခဏကြည့်တယ်လဲအမြဲတမ်းကြည့်သလားသို့မဟုတ်ဘယ်တော့မှမကြည့်ဘူးလားသို့မဟုတ်တစ်ခါတလေပဲကြည့်သလား what time do you usually have dinner so what time 7 o'clock 8 o'clock 6 o'clock okay so ဒီဟာလေးတွေကို teacher ကသားတို့သမီးတို့ကိုနည်းနည်းလေးစဉ်းစားစေချင်တယ်နော်အဲ့တော့ကိုဟာကိုဖြည့်ကြည့်ပါနော် now let's see what's an adverb of frequency it says an adverb of frequency is used to talk about how often we do a particular activityအဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီဟာကိုကြားဘူးသလားမသိဘူးနော် adverb of frequency သိကြလား now adverb of frequency ဆိုတာကအင်္ဂလိပ်လိုဘယ်အချိန်မှာသုံးတယ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီအလုပ်အကိုင်တစ်ခုခုပေါ့နော် an activity ဆိုတာအလုပ်တစ်ခုခုပေါ့နော်အဲ့ဒီ activity တစ်ခုခုကိုလုပ်တဲ့အခါမှာ we use it to talk about how often နော်ဒီစကားလုံးကအမတန်မှအရေးကြီးတယ်ဒီမှာ how often အဲ့တော့ how often ဆိုတာကအကြိမ်နှုန်းပေါ့နော်ကြိမ်နှုန်းဘယ်လောက်ထိနော်လုပ်တယ်လဲအဲ့ဒီဟာကို adverb of frequency လို့ခေါ်တယ်နော် so can you think of any adverb of frequency ဥပမာဘယ်တော့မှမလုပ်တဲ့ဟာကို in English can you think of a word never that's right okay now အမြဲတမ်းလုပ်တယ်ဆိုရင် what is the word in English အမြဲတမ်းဆိုတာ always correct okay ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးစကားလုံးတွေကို adverb of frequency လို့ခေါ်တယ် all right 6-minute grammar from BBC Learning English. Hello, everyone, and welcome to 6-Minute Grammar with me, Finn. And me, Sophie. Hello. Hello. Today we're talking about adverbs of frequency. That's right. Adverbs of frequency give us more information about a verb. They can help us talk about how often we do something. We can use them to describe daily routines. Here's Neil with our first example. I always drink coffee in the morning. Is that true, Neil? It is. Very good. From most frequent to least frequent, you can use always, followed by usually, and then sometimes, then rarely for things that don't happen a lot, and then finally never for things you don't do.
What do you do before you go to bed, Sophie? Well, Finn, I always brush my teeth before I go to bed. And I sometimes have a decaf cup of tea, otherwise I can't get to sleep. All right. Let's have another example, Neil. I always take the bus to work. So, we can use always for repeated actions, things you do every day. Now, let's look at word order. Yes, adverbs of frequency usually go between the subject and the main verb. Tell us about something you do every day, Finn. Well, when I'm at work, I always have lunch with you. Oh. Now, a question for you, Sophie. What do you do after work? Well, I usually go to the gym after work. Not every day, maybe 3 or 4 times a week. I often watch TV in the evenings, and I sometimes read in bed. Well, believe it or not, I rarely watch TV, maybe just once a week. And I never ever drink coffee in the evening because it keeps me awake. Now, let's talk about auxiliary verbs with adverbs of frequency. Neil. I can never remember Michael's birthday. So, here we have the auxiliary verb can. Can shows ability, and it goes between the subject, I, and the adverb, never. I can never remember Michael's birthday. Now, let's have another one. You should never look directly at the sun. Good advice, Neil. Using the auxiliary should, again between the subject and the adverb, you should never look directly at the sun. Now, another useful auxiliary is might for possibility, like this. We might never see each other again. That sounds very sad. It's It sad. is, isn't It is. So we can use the auxiliary might if we aren't certain about something, and it goes before the adverb. We might never see each other again. The verb to be also goes before the adverb. Ali is always late for work. Right. Ali is always late for work. Is goes before the adverb always. Let's have another example with to be, please, Neil. British weather is rarely good. You're listening To bbclearningenglish.com. Now for a little note about negative adverbs, never and rarely. Yes. Remember, you can't use negative adverbs in negative sentences. For example, you can't say British weather isn't never good, because isn't and never are both negative. That's right. Instead, say British weather is never good, or perhaps British weather is rarely good. Now for a quiz. I'll give you an auxiliary and an adverb, and you have to make a sentence. Finn will give us an example of a possible answer. First one, can and sometimes. Right, so you could say, I can sometimes catch the early bus if I wake up in time. Right. Next, should and never. How about, you should never drink coffee before you go to bed? Yes, excellent advice, Finn, thank you. It can be difficult to get to sleep. Very hard. Last one, to be and often. Okay, well, often means nearly always. So, you're often late for lunch, Sophie. I know, I'm sorry, Finn. Well, this time I forgive you. Now for a pronunciation tip. Yes, some people say often like this. Often. You can hear the t sound. Often. Other people, like Finn, pronounce it with a silent t. Like this. Often. Often. Both ways are acceptable. So that's adverbs of frequency. Always, usually, often, or often, sometimes, rarely, and never. They go before the main verb, after an auxiliary, and you can use them to talk about how regularly you do things. Join us again for more 6-Minute Grammar. Bye-bye. Bye. That was BBC Learning English.
Now that you've seen the video about the adverbs of frequency, I'm sure you all are experts, okay? But let's just review some of these words. Okay, so I'd like you to repeat after me. Always, always. Okay, so always is an adverb of frequency and it's 100%. If it's 100%, it means it's something that we do all the time. For example, she always eats breakfast. Okay, can you repeat after me? She always eats breakfast. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာ always ဆိုတာကတရားရခိုင်နှုန်းဖြစ်တဲ့အတွက်သူဒီအမြဲလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်နော်အဲ့တော့ကြိမ်နှုန်းကဘယ်နှခါသူလုပ်တယ်လဲဆိုရင်အမြဲတမ်းပေါ့နော် She always eats breakfast သူဒီအမြဲတမ်းမနက်စာစားတယ် Okay usually again usually now usually is only 90%. So if it's 90%, it's not always, but it's usually. For example, he usually goes for a walk every day. Can you repeat after me? He usually goes for a walk every day. Okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ usually ဆိုတာကအတိတ်ပဲကတော့ဟိုသူခါတိုင်းပေါ့နော်ခါတိုင်းအမြဲတမ်းမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ခါတိုင်းထုံးစံတိုင်းသူဒီအမြဲတမ်းတော့မဟုတ်ဘဲနဲ့ he goes for a walk every day ဆိုတော့သူခါတိုင်းလမ်းလျှောက်တယ်ပေါ့အမြဲတမ်းတော့မဟုတ်ဘူးနော် it's not 100% it's only 90% နော်90%ရာခိုင်နှုန်း and another word is generally can you repeat after me generally now generally is only 80%. So when we say we generally eat a lot of vegetables, does that mean we always have vegetables in our meal? No, right? But we generally eat a lot of vegetables, okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ generally ဆိုတာက तू ကအမြဲတမ်းလည်းမဟုတ်ဘူးခါတိုင်းလည်းမဟုတ်ဘူး तू ဒီများသောအားဖြင့်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်နော်အဲ့တော့ဘယ်နှကြိမ်ဘယ်နှခါဒီ vegetables ဟင်းဟင်းတွေဒီကျတို့စားတယ်လဲဆိုရင်များသောအားဖြင့် we eat a lot of vegetables เนาะစားတဲ့အစာထဲမှာများသောအားဖြင့်ဟင်းဟင်းတွေပါတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်เนาะ All right now next we have often often now often is only 70%. So for example I often think of my friends overseas. Again, can you please repeat after me? I often think of my friends overseas. Does that mean that I always think of them? No. Do I never think of them? No. I often think of them only 70% of my time. Okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီစကားလုံး often ဆိုတာကမကြာခဏပေါ့နော်အမြဲတမ်းလည်းမဟုတ်ဘူးဘယ်တော့မှလည်းတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့မကြာခဏနော် often ဆိုတာက only 70% 90%ရာခိုင်နှုန်းအဲ့တော့ဒီမှာ I often think of my friends overseas အဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ကဒီ overseas ဆိုတာကနိုင်ငံခြားတိုင်းပြည်မှာရှိတဲ့တငယ်ချင်းတွေကိုနော် often ဆိုတာမကြာခဏသူတို့ကိုတတိယနေပါတယ်เนาะသူတို့ကိုမကြာခဏသူတို့အကြောင်းနေစဉ်းစားနေမိပါတယ်တတိယနေပါတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါက often next sometimes can you repeat after me sometimes now sometimes is only 50% okay so out of 100 it's only half 50% so when you say my sister sometimes cooks for our family can we repeat? My sister sometimes cooks for our family. Okay, so does she cook for you all the time? No, right? Only 50%. Maybe when she's free. Okay? So I thought of the middle dima sometimes sudaga dekatayambe. No, basatua ngase yakai no me. Ero dima, my sister sometimes cooks so ye. သူ့ရဲ့ညီမလေးကသူမဟုတ်အမကတခါတရံပဲเนาะ for our family မိသားစုအတွက်ကိုတမင်းချက်တယ်တဲ့အမြဲတမ်းတော့သူမချက်ဘူးတခါတရံတစ်ခုခုတခါတရံလုပ်တယ်ဆိုရင်ဘာစကလုံး teacher တို့သုံးမလဲ sometimes okay
The next word is occasionally. Again, can you repeat? Occasionally. Okay, now occasionally is only 30%. So this is very, it's getting lower, right? So when you say occasionally, for example, I occasionally eat meat. Again, can you repeat after me? I occasionally eat meat. Does that mean that I have meat in my meal a lot? No, right? No, because it's only 30%, right? So occasionally is very few, okay? So occasionally suraga bamaluga yampa yanka bono takatalema. Ero di maga I occasionally eat meat so yampa yanka takatalema di teacher wa atao sare bono ata so yin ho mapa da lau be masa da lau be era go occasionally လို့ခေါ်တယ်နော်ကြိမ်နှုန်းနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဘယ်နှကြိမ်ဒီအသားကိုစားတယ်လဲဆိုရင် only 30% ဆိုတော့ဒီဟာတွေက adverbs of frequency လို့ခေါ်ပါတယ်နော် Okay, so now let's continue with our adverbs of frequency. Seldom. Again, can you repeat? Seldom. Now seldom is only 15%, so that's not much, right? Seldom. So in this sentence, my father seldom sings anymore. Again, my father seldom sings anymore. So do you think he's singing lately? No, not really, right? He seldom sings anymore. That means he doesn't really sing as he used to before. Okay? အဲ့တော့ teacher တို့ဒီမှာ seldom ဆိုတာက15ရာခိုင်နှုန်းပဲเนาะအဲ့တော့အကျဉ်းအရေးအတွက်နဲ့ဆိုရင်ဟိုတခုခုကိုလုပ်တဲ့ဆိုရင် seldom သုံးတဲ့အခါကျတော့15ရာခိုင်နှုန်းပဲဆိုတော့ဟိုပေါ့လုတ်ခဲတာပေါ့နော်ခဲဆိုတာဟာမျိုးပေါ့နော် like ဟိုတခုခုကိုလုတ်ခဲတယ်ဒီမှာဆိုရင် my father seldom sings anymore သူဒီတချင်းကိုဟိုတော့လောက်ကိုဆိုခဲ့တယ်ပေါ့နော်တိတ်မဆိုတော့ဘူးဆိုတဲ့အတိတ်ပဲကိုတော့ရောက်တယ်နော် my father seldom sings so he really doesn't sing anymore no another one hardly ever and this is the same as rarely. Can you repeat after me? Rarely. Okay, so hardly ever and rarely, they both mean the same. You can use either one of them. And it's only 10%. So 10% is really not much. So in this sentence, he rarely makes a mistake. Again, he rarely makes a mistake. So do you think he is a smart student? Is he a smart student? Yes. Why? Correct. Because he rarely makes a mistake. He doesn't make a mistake at all. He rarely, maybe, one or two mistakes. Okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာ rarely ကိုဒီမှာ rarely and hardly ever ဒီနှစ်ခုကအတိတ်ပဲအတူတူပဲเนาะအဲ့ဒီ rarely နဲ့ hardly ever ဆိုတာကဘာမှလို့ကြတော့ hardly ever ဆိုတာကဟာဘယ်လိုလဲဆိုတော့မိသည့်အခါမျှပေါ့နော်မိသည့်အခါမျှ for example ဒီမှာ he hardly ever makes a mistake ဆိုရင်သူဒီမိသည့်အခါမျှသူကဟို mistake เนาะအမှားတစ်ခုခုကိုသူလုပ်ခဲတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ rarely ဆိုတာကလည်းရံဖာရံခါမျှတာเนาะအကျင့်အရေးအတွက်နဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်အဲ့တော့10ရာခိုင်နှုန်းလောက်ပဲဆိုတော့ဒီ rarely ကဟိုတကယ့်ကိုလေမဖြစ်စလောက်เนาะဟိုအခါမှာသုံးတယ်ဥပမာ he rarely makes a mistake ဆိုရင်သူကမဖြစ်စလောက်ပဲเนาะဆိုသူဒီတကယ်စာတော်တဲ့ကလေးလားဆိုရင်တော်တယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်เนาะ because it's only rarely only 10% that he makes a mistake. All right? Now this one is easy. Never. Again, can we pronounce it together? Never. Okay, now never is only 0%, right? So never means never, okay? For example, I never forget a face. All right, let's repeat. I never forget a face. Okay, that means, what is the meaning of this sentence?
You always remember, right? So remember, okay? So never is the opposite of remember. So if you never forget a face, you always remember him or her, okay? အဲ့တော့ never ဆိုတာကသားတို့သမီးတို့ဟိုအကျင့်အခါနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဘယ်တော့အခါမှနော်0%ကိုအဲ့တော့ဒီဟိုဝတ်ကြထဲမှာဆိုရင် I never forget a face ဆိုရင်ဘယ်တော့အခါမှဒီမျက်နှာကို तू ကဘယ်တော့မှမမေ့ဘူးပေါ့နော်မမေ့ဘူးဆိုတော့အတိတ်ပဲပါလေအမြဲမှတ်မိနေတယ်ပေါ့ right okay Now let's look at the word order when we use the adverb of frequency okay over here it says we put the adverb of frequency before the verb. So who can tell me what is a verb? That's right. A verb is an action word. Very good. Can someone give me an example of an action word? Okay. Like jump. Very good. Dance. Stand. Very good. Kick. That's right. So these are all verbs. So verbs are action words. So when we use the adverb of frequency, remember it comes before the verb. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ teacher တို့တရားအရာစကားလုံးအထားအသူအစီအစဉ်ကိုအခုချိန်မှာပြောပါမယ်ဒီ adverb of frequency စကားလုံးတွေကိုသုံးတဲ့အခါကျရင်သူဒီ verb ကရိယာမတိုင်ခင်မှာသုံးရပါတယ်เนาะအဲ့ဒီဝါကျကိုရေးတဲ့အခါကျရင် adverb of frequency ကိုအမြဲတမ်းဒီ verb မတိုင်ခင်မှာရေးရပါတယ်ဥပမာဒီမှာဆက်ပြီးတော့ကြည့်ပါမယ် My children sometimes watch a movie at night. Do you see that sometimes is the adverb of frequency and it comes before the verb watch. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲ My children ဆိုတာကကျွန်တော်ကျမရဲ့သားသမီးကလေးများသည်နော် children ဆိုတာသားသမီးကလေးများသည် sometimes တခါတလေ watch a movie at night movie ဆိုတာကရုပ်ရှင်ပေါ့နော် at night ဆိုတာကညဘက်အဲ့တော့ကျမသားသမီးများကတဲ့တခါတလေတဲ့ညဘက်မှာရုပ်ရှင်ကိုတခါတလေကြည့်ပါတယ်ပေါ့ဆိုတော့ဒီမှာမှတ်ထားမှာက sometimes comes before the verb watch okay the next sentence the principal never gets mad at us at school so over here you will notice that never which is an adverb of frequency it comes before the verb gets so over here the principal ဆိုတာကကျောင်းအုပ်เนาะအဲ့ဒီကျောင်းအုပ်ကတဲ့ never ဆိုတာဘယ်တော့အခါမှเนาะ gets mad at us အဲ့တော့ကျွန်တော်ကျမတို့ကိုတဲ့ဘယ်တော့အခါမှ mad gets mad ဆိုတာပါလေစိတ်မဆိုးဘူးပေါ့เนาะစိတ်မတိုးဘူးပေါ့เนาะ at school ကျောင်းမှာဆိုရင်အမြဲတမ်းဒီကျောင်းအုပ်ကဘယ်တော့မှစိတ်မဆိုးဘူးစိတ်မတိုးဘူးဆိုတော့ he's a very friendly principal okay အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီ mad ဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့တူတဲ့တခြားအင်္ဂလိပ်စကားလုံးများသိပါသလားဟုတ်ပါတယ် angry เนาะ angry ဆိုတာကလည်း mad လို့ပဲပေါ့เนาะအရန်ကိုစိတ်တူတတ်တဲ့လူတစ်ယောက်က he's very angry okay very good let's go on I don't often visit my brother's family Okay, so over here, often is the adverb of frequency and it comes before the verb visit. Okay, nowဒီမှာကတာတော့သမီးတို့ဒီမှာ I don't ဆိုတာက negative ပေါ့နော်အဲ့ဒီ negative စကားလုံးမှာဘာလို့ဝတ်ကြမှာဆိုရင်သူဒီနော် often ဆိုတာကဘာလဲမကြာခဏ visit ဆိုတာကအလည်ပတ်သွားသည်ပေါ့နော်မကြာခဏအလဲပတ်မသွားဘူးလို့အဓိပ္ပာယ်ပေါက်တယ်ပါစတိဟာက negative ဘယ်သူရှိကိုသူကအလဲပတ်မကြာခဏမသွားတာလဲ my brother's family သူ့ရဲ့အကိုသို့မဟုတ်ညီရဲ့မိသားစုစီကိုတဲ့သူကဘယ်တော့မှ
ဘယ်တော့မှတော့မဟုတ်ပေါ့နော်မကြာခဏသူအလဲပတ်မသွားပါဘူးတဲ့ because this is a negative. Okay, very good. Let's move on. I don't usually like oily food. So over here it's also a negative, and you will notice that the adverb of frequency usually comes before the verb like. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ like ဆိုတာဘာလဲနှစ်သက်သည်ကြိုက်သည်ဟုတ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာက negative ဆိုတော့ I don't like ဆိုတာကမကြိုက်ဘူးမနှစ်သက်ဘူးပေါ့နော် usually ဆိုတာကထုံးစံအတိုင်းပေါ့နော်ထုံးစံအတိုင်းကျမသည်နော်ဘာမကြိုက်တာလဲ oily food နော် food ဆိုတာကအစားအသောက် oily ဆိုတာကစီများသောအစားအသောက်ကိုနော် I don't usually like ထုံးစံတိုင်းကျမကတော့မကြိုက်ပါဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့နိုင်ငံခြားမှာဆိုရင်တော်တော်များများက oily food ကိုရှောင်ကြပါတယ် because they think it is unhealthy နော်မကျန်းမာဘူးပေါ့ကျန်းမာရေးနဲ့မညီညွတ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့် they try to avoid oily food နော်ဒါပေမဲ့ teacher တို့ဗမာတွေကတော့ဒီစီပြန်ဟင်းကိုကြိုက်တဲ့လူတွေကတော့တော်တော်များတာပေါ့နော် okay all right do you like oily food yes no okay all right so let's continue to look at the word order so over here it says we put the adverb of frequency after the verb be. So when we use the verb be, who knows what the verb be words are? Do you know? That's right. Am, is, and are. So when you use these three words, am, is, and are in a sentence, the adverb of frequency, it comes after. Okay? So သားတို့သမီးတို့အခု teacher တို့ဒီဝါကျရေးတဲ့အခါကျရင်ဒီ adverb of frequency ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေကဒီ verb be เนาะအဲ့ဒီ verb be စကားလုံးတွေကဘာတွေလဲ am is and are အဲ့ဒီ am is and are နဲ့တွဲသုံးတဲ့အခါကျရင်အဲ့ဒီစကားလုံးရဲ့အနောက်ကနေလာပါတယ်တဲ့เนาะရေးရတယ် it comes after ဥပမာ the winters are sometimes very cold အဲ့တော့ဒီမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲဒီ are ဆိုတာက the verb be အဲ့ဒီ are နဲ့တွဲသုံးတဲ့အခါကျတော့ဒီ adverb of frequency ဆိုတဲ့စကားလုံး sometimes ကသူ့ရဲ့အနောက်ကနေလာတာเนาะပထမတော့ teacher တို့ပြောထားတဲ့ slide မှာဆိုရင်ဒီ adverb of frequency ကဒီ verb တွေရဲ့အရှေ့မှာလာတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ verb be am is are နဲ့တွဲသုံးတဲ့အခါကျရင်သူ့ရဲ့အနောက်ကနေကိုထားရပေးရမယ်เนาะ now အတိတ်ပဲကတော့ the winters ဒီဆောင်းဥတုဆောင်းရာသီတွေကတဲ့เนาะ are sometimes ဆိုတာပါလဲတခါတရံเนาะ very cold အဲ့တော့တချို့နိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်ဒီဆောင်းဥတုရာသီတွေကတခါတရံအရန်ကို very cold အေးပါတယ်တဲ့เนาะSo can someone tell me what is the opposite of cold? Correct. Hot, right? So the opposite or the antonym of cold is hot. Very good. Let's look at the next sentence. English people are usually very friendly. So over here, you have the verb be are because people is many. The English people are usually very friendly. So usually comes after the verb are. Okay? So a day be arabale sordima English people Englishလူမျိုးတွေကတဲ့နော် they are usually နော်ထုံးစံအတိုင်း they are very friendly သူတို့တွေဒီအင်မတန်မှဖော်ရွေဖို့အရန်ကောင်းတယ်နော်စိတ်ထားလေးတွေကောင်းတယ်ကူညီခြင်းနဲ့အဲ့ဒါမျိုးပေါ့နော် friendly ဆိုတာ so can someone tell me friendly နဲ့တူတဲ့တခြားအင်္ဂလိပ်စကားလုံးသားတို့သမီးတို့သိပါသလားဟုတ်ပါတယ် friendly ဆိုတာက kind နော် kind any other words helpful yes you can say helpful
Any other words? Loving, okay. So these are all good words, right? Positive words. So what about the opposite? သူ့ရဲ့ပြောင်းပြန်ကို friendly ရဲ့ပြောင်းပြန်ကြတော့ဘာဖြစ်ပါမလဲ? Unfriendly, no? Unfriendly. And any other words? သူ့ရဲ့ပြောင်းပြန် Unkind, ဟုတ်ပါတယ် unkind. Unfriendly, no? Evil, no? အင်မတန်မှစိတ်ထားမကောင်းတာ no? Evil. That's right. Let's look at the next sentence. The weather isn't always good. So over here, the verb be is in blue and always comes after, right? So the weather, 야디 우두가 isn't is negative. အမြဲတမ်း always ဆိုတာအမြဲတမ်းပေါ့နော် good ဆိုတာကကောင်းတယ်အဲ့တော့ဒီမှာက negative ဆိုတော့ 야디 우두가 the weather isn't always good ဆိုတာကအမြဲတမ်းမကောင်းဘူးလို့အဓိပ္ပာယ်ရောက်တယ်နော် so can you tell me another word for good good ဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့တူတဲ့ synonym ဆိုတာဘာရှိပါလဲဟုတ်ပါတယ် pleasant ဟုတ်ပါတယ် pleasant great yes any other words wonderful super okay so do you know any opposite words any antonyms ဒီ good ကပြောင်းပြန်စကားလုံးတွေကိုသားတို့သမီးတို့ teacher ကိုပြောပြလို့ရမလား good က opposite က bad ဟုတ်တာပေါ့မကောင်းဘူးเนาะ bad wicked ဟုတ်တယ် wicked လည်းဖြစ်နိုင်တယ် unpleasant yes you can say unpleasant and poor yes poor ဟုတ်တာပေါ့ right okay very good let's move on I'm not often home in the evening so over here the verb be is am right but I am is a contraction instead of saying I am we say I'm not this is a negative I'm not often home so over here you can see that the adverb of frequency it comes after the verb be အဲ့တော့ဒီမှာကြတော့လေ I'm not often ဆိုတာကဘာပါလဲဟုတ်တာပေါ့မကြာခဏเนาะ I'm not ဆိုတော့ negative အိမ်မှာ home in the evening ဒီညနေပိုင်းအိမ်မှာကိုမကြာခဏ तू อ่ะရှိလားမရှိလားဆိုတော့မရှိဘူးတဲ့ I'm not often home in the evening alright အဲ့တော့ဒါတို့သမီးတို့မှတ်ထားမှာကဒီ verb be နဲ့တွဲသုံးတဲ့အခါ am is are ဆိုရင်ဒီ adverb of frequency စကားလုံးတွေက it comes after เนาะ Now let's look at the grammar exercise 1. It says, underline the adverbs of frequency in the following sentences. Right? So you all remember the adverbs of frequency that we've just reviewed, okay? So what I want you to do is to underline. So number 1, usually goes swimming. Now in this sentence, where is the adverb of frequency? If you can find it, can you please underline in your book? Number 2, he is never late for school. Can you find the adverb of frequency? And can you please underline it? Number 3, he is always interested in sports. Do you know where the adverb of frequency is? Can you please underline? Number 4, he hardly watches TV. Can you find the adverb of frequency? Can you please underline it? Number 5, he often reads in bed at night. So where is the adverb of frequency here? Can you please underline it? Thank you. Okay. So တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာကြတော့ grammar exercise 1မှာ teacher တို့
သင်ခဲ့တဲ့ adverbs of frequency အဲ့ဒီစကားလုံးတွေကိုရှာပေးပါအဲ့ဒီရှာပေးလို့ရပြီဆိုရင် underline လေးမြင်းလေးတားပေးပါเนาะအဲ့တော့အဓိပ္ပာယ်လေးကိုပြန်ကြည့်ရအောင်เนาะအဲ့တော့ number 1 အောင် usually goes swimming အဲ့တော့ swimming ဆိုတာကရေကူးတာအဲ့တော့အောင်က usually ဆိုတာကထုံးစံတိုင်းခါတိုင်း he goes swimming เนาะသူကခါတိုင်းလိုပဲသူအမြဲတမ်းတော့မဟုတ်ပေါ့ခါတိုင်းလိုပဲသူကရေကူးသွားတယ်ပေါ့เนาะအဓိပ္ပာယ်ကအဲ့ထက်မှာသားတို့သမီးတို့တွေ့ရင်အဲ့တွေ့တဲ့စကားလုံးလေးကို adverb of frequency လေးကိုမြင်လေးတားပေးပါ number 2 he is never late for school အဲ့တော့ तू ကဘယ်တော့မှ तू နောက်မကျဘူးပေါ့နော်ဘာအတွက်နောက်မကျတာလဲ for school ကျောင်းကိုဘယ်တော့မှနောက်မကျဘူးတဲ့နော်အဓိပ္ပာယ်ကအဲ့လိုသဘောပေါက်တယ်သားတို့သမီးတို့ခုန teacher ပြောပြတဲ့ adverbs of frequency ကိုတွေ့တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီစကားလုံးတွေကို line တာပေးပါ number 3 he is always interested in sports သူဒီ always အမြဲတမ်းစိတ်ဝင်စားတယ်ပေါ့နော် interested in sports အားကစားကိုစိတ်ဝင်စားသူတယောက်ပေါ့နော်တွေ့ရင် line တာပေးပါအဲ့ဒီ adverb of frequency စကားလုံးကို number 4 he hardly watches TV အဲ့တော့ तू อ่ะเนาะ TV ကို hardly ဆိုတာကဘာလဲ remember what is hardly again who can tell me ရန်ခါပေါ့နော်ဟိုမကြည့်တလောက်ပဲပေါ့နော် तू อ่ะ TV တိတ်ပြီးတော့ကြည့်လေကြည့်ထားမရှိဘူးပေါ့နော် he hardly watches TV အဲ့ဒီမှာဒါတို့သမီးတို့ဒီ adverb of frequency စကားလုံးကိုတွေ့ရင် line တာပေးပါ number 5 he often reads in bed at night အဲ့တော့သူကအဲ့ရတဲ့မှာဟိုဗာလဲစာဖတ်တယ်ပေါ့နော် he often reads ဆိုတော့ often ဆိုတာကဘာလဲမကြာခဏပေါ့နော် so he often reads in bed အဲ့တော့အဲ့ဒီ adverb of frequency လေးကိုတွေ့ရင် line တာပေးပါ now let's check our answers from this slide can you check yourself great now who got everything correct congratulations okay အဲ့တော့တားတို့သမီးတို့ဒီမှာ teacher တို့အဖြေတွေပေးထားပါတယ်အဖြေတွေကိုတိုက်ကြည့်ပါအကုန်လုံးမှန်နေဆိုရင် good job no okay so now let's move on to exercise number 2 it says spot the mistake and write the correct sentence the first one is done for you okay so let's look at number 1 Mia arrives home usually at 5 p.m. Something is wrong here. Can you find the mistake? Now it's done for you here, so let's take a look. Mia usually arrives home at 5 p.m. So do you notice the word order? Usually arrives. Remember, I told you that the adverb of frequency, usually, right? It comes before the verb. So here the verb is arrives. Except, who can remember? It doesn't always come before the verb. Which verb? The verb be. Remember? So if it's the verb be, it comes after. Okay? All right. So good luck. Try to do number 2, 3, 4, and 5 yourself. And we will do the corrections together. Okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီ lesson exercise number 2မှာတော့เนาะအမှားလေးတွေကိုရအောင်ရှာပေးပါเนาะ number 1မှာဆိုရင်ဒီမှာတစ်ခုကိုပဲဟိုအထူးပြုရမယ်ဆိုရင်မှတ်ထားပါเนาะဒီ adverb of frequency ကဒီ verb ရဲ့အရှေ့မှာလာတယ်เนาะဒီရိုး verb တွေဆိုရင်အမြဲတမ်းသူ့ရဲ့အနောက်မှာလာတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်ဟာကိုသတိထားမလဲဆိုတော့ verb be เนาะ verb be သုံးတဲ့အခါကြာရင်အရှေ့လားအနောက်လားဆိုတာကိုသတိထားပြီးတော့ကိုဟာကိုဒီ sentence လေးတွေကိုမှတ်အောင်ပြန်ပြီးတော့ရေးပေးပါเนาะပြီးတော့မှအဖြေကိုအတူတူပြန်ပြီးတော့ teacher တို့ပြန်ကြည့်ကြမယ်เนาะ Now let's check our answers together okay Number 2 Zozo and his brother are often late. Did you get that right? Good. So do you notice here are is before
often, right? Because this is the verb be. Very good. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာ Zozo and his brother are often late ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ Zozo နဲ့သူ့ရဲ့ brother ဒီနေရာမှာတော့အကိုလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ညီလည်းဖြစ်နိုင်တယ်เนาะအင်္ဂလိပ်လိုမှာတော့တစ်လုံးပဲဗမာလိုကသာအကိုညီဆိုပြီးတော့နှလုံးကွဲသွားတာပေါ့เนาะဒီမှာကြတော့ brother ကတစ်လုံးနဲ့ဆိုတော့ Zozo and his brother Zozo နဲ့သူ့ရဲ့အကိုကသို့မဟုတ်ညီက are often ဆိုတာကဘာပါလဲဟုတ်ပါတယ်မကြာခဏသူတို့ကအမြဲမဟုတ်မကြာခဏနောက်ကျတယ် late ဒီမှာသတိပြုရမှာက the verb be နဲ့တွဲသုံးတဲ့အခါကျရင်ဒီ adverb of frequency ကသူ့ရဲ့အနောက်မှာเนาะ number 3 she never uses curry powder in cooking so who got this right excellent so over here do you see the word never right never is the adverb of frequency and it comes before the verb uses correct okay so she never uses curry powder in cooking so the sentence ma taro thamiro tiya ma ga the adverb of frequency ya the yo-yo verb ke a shape ma no yo-yo verb de ya so yin the adverb of frequency ye a noun ma no tu di de bedo kha ma de curry powder ဆိုတာကဟင်းမွေးမဆလာကိုခေါ်တာပါเนาะteacher တို့ဟင်းချက်တဲ့အခါကျရင်တချို့ကဒီဟင်းမွေးမဆလာကိုထည့်သုံးတယ်တချို့ကထည့်မသုံးဘူးเนาะ cooking ဆိုတာထမင်းဟင်းချက်တဲ့အခါအဲ့တော့ဒီသူကတော့ she ဒီကောင်မလေးကတော့ she never uses but တော့အခါမှာသူကတော့မသုံးဘူးတဲ့เนาะ curry powder in cooking number 4 we hardly eat out အဲ့တော့ဒီမှာကြတော့လေ hardly eat hardly က adverb of frequency သူက eat ဆိုတာက yo-yo verb အဲ့ဒီမတိုင်ခင်မှာသုံးထားတယ်ပေါ့နော်အတိတ်ပဲကတော့ဘာလဲ we hardly eat out ဆိုတာအပြင်ကိုထွက်စားခဲ့တယ် eat out ဆိုတာကအပြင်ကိုထွက်စားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ hardly ဆိုတာထွက်စားခဲ့တာပေါ့နော် very good number 5 she is always patient okay so over here this is the verb be no is am are အဲ့ဒီစကားလုံးတွေနဲ့တွဲသုံးရင်ဒီ adverb of frequency ကအမြဲတမ်းသူ့ရဲ့အနောက်မှာရေးရတယ်เนาะဆိုတော့ she is always သူဒီအမြဲတမ်း patient ဆိုတာကဟုတ်ပါတယ်စိတ်ရှည်တာကိုပြောတာပေါ့နော်စိတ်ရှည်တဲ့လူကို very patient လို့ပြောတယ်เนาะ another meaning ကတော့ of course လူနာကိုလည်း patient လို့လည်းခေါ်တာပေါ့နော်နေမကောင်းတဲ့ခါကျရင် I'm a patient လို့လည်းပြောတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာကြတော့ because it's an adjective and you're describing her she is always patient ဆိုတာကသူကအမြဲတမ်းစိတ်ရှည်ပါတယ်တဲ့เนาะ okay ဘယ်သူအကုန်လုံးမှန်တယ်လဲ oh very good congratulations okay so let's try the grammar quiz challenge because we are at our last slide of the lesson so I wish you all good luck try to do it yourself and just click on the link I seldom visit my relatives, so I almost never see my Uncle John. Question number 2. I'm never late for our English class. I'm always on time. Question number 3. James goes to the beach only once a year. He almost never goes to the beach. Question number 4. My sister often reads a book in the evenings. Question number 5. I seldom eat junk food because I know it's not very healthy.
Question number 6. Sometimes we go to the gym to exercise, maybe 2 or 3 days a week. Question number 7. I never watch cartoons because I hate them. New shows are much better. Question number 8. They always go to bed early because they always get up early. Question number 9. I went to a restaurant last week, but I usually eat at home. Question number 10. She doesn't usually finish work early because she is often busy. Question number 11. It never snows where I live, so I never make a snowman. Question number 12. We visit our grandparents 3 or 4 times a month. Question number 13. He almost never sees a doctor because he is seldom sick. Question number 14. Do you ever travel to other countries on your summer holiday? Question number 15. I always study very hard, so I usually get high grades in school. Question number 16. He's never angry. He always has a smile on his face. Now, children, we're at the very end of our lesson. So thank you and see you again. Stay safe, everyone. Bye.